work charge labour kun khan PWD Roads and Bridges Department under te kam kure, takhan bishi dukh pai ase daily wage nohoile hajira napa karne. Takhan Nagaland government ke appeal kurise wage to dibole, kile koile takhan May 2019 pra wage to napai kena ase. Mon laga Aboi aru Tobu division laga labour la representative Yanbo Konyak pra koa hisab te department pra takhan ke wage nadia laga reason to labourers laga naam galti hua, PIMS te linking kuri thaka, documents khan checking aru verification kura, aru affidavits khan file kura karne ase koise. Tai pra koise ki hodai dur bosti pra town te travel kuri thaka karne poisa aru time bishi khai di ase aru etu karne bishi dukh te thaka janaise. Tai pra aru koise department pra ki lagi thaka kagos khan sob thik thaki kena bi itya tok hajira napai kena ase. Etu karne labourers khan government aru department in concern ke appeal kurise, takhan la hajira May 2019 pra loi kena May 2023 tak laga dibi koi kena janai dise. Aru itya moikhan etu laga kahani la upor te moikhan ke join kuri ase Mon pra Mister Yangbo, kun PWD Roads and Bridges la Aboi aru Tobu division laga representative ase, aru tai Hornbill TV logote connect kuri kena ase, aru tai logote kotha kuri kena etu mamla la upor te olop charcha kuribo. First of all, thank you, Mister Yanbo, moikhan Hornbill TV logote connect kura to. To, Mister Yanbo, etu pura kahani to ketia shuru hoise aru ki hoi ase na etu kahani te? Acha, thank you, sir. Moi khan laga 2019 May prai moi khan laga document link kuribo, ena koi kena kagos ekta ahise. To moi khan eneka link kuri kena potaise, pota piche te aro father name ekta ahise. To aro bi etu father name milai kena moi khan laga I card, date of birth pura change kuri kena eneka aro potaise. Pota piche te aro bi father name alag ahi ase. To aro etu bi milai dise. Acha. To eneka milai dia pra aro next ki ahise? PMMS pra aro link kuribo, ena koi kena aro bi ahise. Yearly, moi khan tin bar, char bar eneka bishi dur pra manu laga poisa kuri kena jai. To eneka hodai link kuribo eneka jai thake. To eneka link kuri kena pota piche aro to affidavit likhi kena koi kena aro bi affidavit likhi kena potaise. To etu piche te aro bi link ki link pura bi pura thik thak ase. To number mistake, ekta mistake hoise, duita mistake hoise koi kena moi khan laga document te R1, R2 eneka ahise. Eneka aha piche te poisa tu pabo nisna, pabo nisna, aro bi moi khan eneka kagos potai dia piche te poisa he rukhi ase. Tai khan pra bi poisa he rukhibi, etia to ahi jabo koise. To aro bi document tu thik nai, aro bi milabo lagibo. Ena koi kena aro bi ahise. Hodai PMMS logote milabole, I card milabole, etu eklai hodai enekai yearly hodai ahe. Eneka ahi thaka karne moi khan tu etia tu ahibi eneka matile bi eku pra jabole bi chance nai. Yearly puisa tar kuri kena jai ase. Aro moi khan laga change kuribo documents, ki ki change kuribo, eneka koa time to moi khan date of birth bi alag notun hi loi. Aro ekta ahibo, hodai eneka date of birth, I card ki ki notun change kuri, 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 kuri kena hodai potai thaka to anchi bi hoi jaise moi khan bi. Puisa bi napai. Aro moi khan rasta te, rasta kura time te kha laga, baki dukan kobo na, aro moi khan laga document change kura time te, link kura time te ja laga etu puisa kobo na, time philai dia kobo. Moi khan laga dukh tu kobole bi khotom tu nohoi. To moi khan laga dukh tu enekai ase, sir. Acha, to itu apni to Aboi aru Tobu la representative ase. To itu Aboi aru Tobu la division de kiman nishna hajra kura apni nishna kiman ase na, aru sob manu bi ena napai kena ase? Hoi, moi khan Tobu, main to moi Tobu la ase hoile bi Tobu aru Aboi tu milai kena Aboi aru Mon te moi khan tu enika jai. Acha. Hotai. To aru moi nisna napa khan tu R1, R2 koi kena tu, acha, 200, 300 above tu ase. Acha. Acha, to Mister Yanbo, to May 2019 pra itya May 2023 punchi kena ase. To apni khan la hajira to itya tok 4 saal milai kena apni khan, apni kiman pabo lage? Moi khan laga pay tu asol tu eneka ase, 2008-9 pra puisa 700 khai thaka tu 8 te 3000 up hoise, 3200 par hoi kena up hoise. Eneka bichi te eneka pai thaka tu 2019 May prai stop hoi ja ase. Acha. To 2019 May pra tu puisa tu 5000 nisna otise koise. To puisa ota bichi te tu moi khan ke pay tu itya tak pai nai. Acha, to saise koile 4 saal ase koile aru apni khan 5000 pai ase koile, 4 saal karne to apni khan olop to 2 lakh punchi ase. To ini bhabi May 2019 te to COVID pandemic thaka nai, COVID la bimari thaka nai, November phale ahi kena ase. To apni khan itu COVID pandemic te tate lockdown thakise, bahar ulabole para nai, to apni khan kinaka thaki thakise? Moi khan tu May pra enika moi khan laga pay bi napai kena etu laga saal tu pura complete pay bi pa nai, pabo khopor sopor bi nai. Acha. To moi khan laga kagos enika link kuribole enika ahi kena ase, ki ki enika koa time te moi khan lockdown laga piche te moi khan rasta bi khulise, rasta khula shuru hoi jaise. Etu piche te moi khan enika jai kena kagos bona shuru hoi jaise. To bona piche te itya tak pay napai kena moi khan bishi dukh pai kena ase. Acha, to Yanbo, to apni khan kuntu office te jai aro kuntu officer khan ba apni khan ke ena koi dia piche te apni khan ke aro kam kuribole de ni de? Moi khan ke tu kam kuribole ya tu joa san prai pay pa nai kusi kole tu nakuribi. Enia koi kena joa san, itu san moi khan kam te ja nai. Sida sidi. To next ja laga saal te tu moi khan pra tu daily kure. Acha, to pay napai kena thakile bi apni khan, apni la division de, apni nishna laborers khan do itya tak kam do kuri ase na? Itu moi khan PWD labor laga tu enika ase sir. To moi khan laga document writer khan pra moi khan laga etu word ekta duita mistake korise tai khan pra. Acha. Enika mistake kori kena R1, R2 enika document ahi jaise. To kunba laga to RY ase. Tai khan laga to yes hoi jaise, bhal hoise, ena koi kena. Acha. To Y khan nai, aro puisa khai thaka tu, A khan laga tu daily khai ase. Acha. Tai khan laga tu kata kati bi nai, hotai pai ase. To itya nishna 1 pra start hoi kena Y tak ase. Acha. R1, R2 pra start hoi kena Y tak ase. To moi khan tu kon kibi itya tak pabo, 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 enekai koi ase. To itya tak to puisa to pa nai. Ahi ase, ahi ase, enekai koi ase. To aro bi kagos banabo, aro bi document change koribo, aro bi PMMS logote milabo lagibo. Eneka koi ase. Itya itu san last decision tai khan laga kotha hona hisab te office pra itya bi purana te affidavit kinika likhise, eneka likhibole aro bi kunba laga to list te eneka ahibo, eneka koi ase. To aro moi jodi moi khan laga list eneka ahise koile to moi khan etu affidavit ekta likhibole moi khan aro bi bhara bisari kena jabo. Affidavit 50 laga hoile bi, 100 laga hoile bi kinibo, kini kena aro etu ke sign korabo. ADC pra, DC pra, ki ki pra sign koribo, tai khan ke 200, 300, 500 tak ase, eneka di kena moi khan sign kori kena aro bi potabole ase. Eneka laga khel olai jaise koile to aro to moi khan sob bi naparibo nisna. Poisa pra tuk hoi jabo pra na, eneka moi khan tuk pai kena ase, sir. Acha, to apni laga jana hisab te, itu mamla to khali Tobu aro Aboi division la PWD workers khan hi ase na, alag manu khan bi ena same problem ase? Mon district laga bitor te Tobu aro Aboi major te PWD laga labor khan kiman ase, itu khan hi ase. Aro dusra khan to moi to buji napai. Acha. Acha, to apni khan government ke ki kobole mon jai ase? Nohole bi department, PWD department, nohole bi apni khan la request government la side pra ki ase? Moi khan pra to enekai to hodai hodai poila bi tuk thakise. Aji kali bi enekai tuk te ase. To poisa eneka khai khai thaka to stop eneka hoi ja karne to moi khan bi bishi tuk pai ase. Etu karne Bhagwan laga naam te sai dibi enekai, government ke bi enekai koi ase, department ke bi etu koi ase moi, sir. Acha, to Mister Yanbo, apni khan to ita to 4 saal nishna hoise puisa napa. To apni ba age de koa nishna apni la Aboi aro Tobu la division de 200, 300 nishna ena laborers khan ase. To apni khan ena puisa napai kena apni khan kina jinda thaki ase? Moi khan to etia tak to eneka pay napa karne moi khan hodai eneka tuk te hajira bisarile bi napai, ketiaba pai. Etu laga khai kena moi khan bi eneka tuk te ase. Etia bi tuk te ase, moi khan kobole kotai nai, chance hi nai moi khan. Etia bi poisai etu paile hobo, enekai moi khan etu poisai rukhi ase. Acha, to Mister Yanbo, to moi ekta hudibo mon ja to, apni khan la division de itu laborers khan kunba khan to parents nohole bi ama baba thakibo. To takhan to takhan la nijor family ena 4 saal ena puisa napa karne family ke kineka bhal ba sai ase na? Etu moi khan enekai nichu laga ghor te saman ki ase, konba tu etu bekhai kena khai ase. Aro konba tu etu puisa pa time te school te bacha khan bi pothai kena ase, etu khan bi khorai di kena ase. Moi khan tu dikha laga system te aji kali to enekai ase. Choka tu etu prai cholai thaka tu etu off hoi ja pichete moi khan tu khara kuribole napara laga situation te etia tak enekai boi ase, sir. Acha, thik ase, Mister Yanbo, thank you so much. Apni la dukh Hornbill TV ke share kura do. Aro moi khan hope kuri thakibo ki apni khan la division la laborers khan, apni nishna, apni la workmates khan sob juldi government ba apni khan ke, apni khan la itu 4 saal laga itu tangkha wage napa, hajira napa do, apni khan juldi pawole ekta pratna aro hope kuri thakibo. Thank you so much. Thank you, thank you, welcome. To etia huna nishna tai Mister Yanbo Konyak thaka ase, aro tai itu Aboi aro Tobu la PWD Roads and Bridges la division la niche te tai representative ase. To tai ba koa nishna itu documents khan, naam khan tate galti thaka karne takhan May 2019 pra etia May 2023 ase, to etia tok takhan la itu hajira napai kena ase, aro tai ba koa la hisab te tu takhan la division la niche te ena laborers khan thaka bishi dukh pai ase, kile koile dur bosti pra takhan town jabo lage aro wapas jabo lage, tate kharcha khan bishi hoi ase. Etu nohoi kena Mister Yanbo ba aro koise ki itu kam kura khan tu puisa dhar kuri kena itu khan sob jaga te berai ase, hoile bi etia tok itu PWD, Roads and Bridges la division khan tu takhan ba itu 4 saal hui jaise takhan la itu hajira tu nadia tu. To tai appeal kurise government aro department in concern ki itu mamla opor te olop sai dibi koi kena aro paratok takhan la itu 4 sal takhan la itu hajira pawole thaka la hak to morom pra itu sai dibi koi kena tai pra janai dise.